Di angka na tapasahat tu hita, jangkon angka na rumah tu hita. Jadi, urut ma sipanganon. Ina marudaon namboru. Alani, hurang ni karang-karang ni jabu. Dia manon. Di haroro ni namboru. Tetapi ma i ho, sahala panutubi. Puji na mangajari na i toda, sahat tu dia kasih ni tani roham. Sai maroro ma partondion-Mu, di angka ulaon-Mu. Parhobas ma hurangan na tutu-tuam da, nang da. Dia ma dengkem. Sai umpama hugurung-gurung, bak na pasu-pasu ni angka ompunta dohot namborunta. Songon i ma songon sidohononku da i toda. Jadi, songon i ma nang amangboru. Dia ma, nang amangboru. Pomparanna. I ma marhitehon ulaon ni dayatan dohot dayatan on. Jambak las ni roha. Jadi, nga pasahat do, ya, ban ni angka ompunta i, amangboru dohot namboru, las ma hita i, ya. Jadi, songon i ma hita saluhutna te. Sisada hata ma, mula punta i tuan nami. Jadi, baen hamu ma sipanganon. Asa mandalhon hita. Iba ma jo tangiang. Salu jolo pariban na mangallang. Kali ma jo satu tangan. Iya, saya ini jam. Baru dah, baru. Lanjut. Santabi, Pak. Baru, baru dulu. Santabi, Bapak Tuan. Bapak Tuan. Kajoro, kajoro, kajoro. Kajoro, kajoro, terus, Pak. Kajoro. Terus, terus. Iya lagi. Son mati, son, son, son. Namboru mana? Godang do na mangkasomalhon na songon on. Alai, alai tuturi angka ompunta do hamu. Dituturi angka namborunta na sumurung. Tarsongon i ma dohot angka ompunta boru na manipi na manggompar na manggabe, mauliate ma. Obat kesepakatanta memang, ndada tulang tua, tulang tua hamu alai. Sanga tulang pardompul hami, alai molo tung angka parhitean pe saluhutna on. Asal ma isi adatna do uhum na di bapatua. Ndang na lulus hamu janji, ndang na lupa hami di, hamu di tona. Mungkin hami na hurang pasingoton nangkin. Jadi ringkot hami memang ala hurang i nama nangkin na huadophon hami. Hape pasahat hamu do marhitehon dengke ni laian na manjadi limut, na manjadi batu, tarlumobi ma suksena na sitona godang dohot angka na marsalna. Sungkun nami. Ala huta parjolo do martongkon salabuti na pinungka do huta na parjolo i, tangkas do i ulahonon ndang hurang parangkadangkon i, sungkun mangula hata-hata sisa mangula. Dia ma boba gabe bapatua, dia ma boba horas, hatahon damang ma so pangido hami tu huta mula jadi. Jadi mauliate ma ina manonami. bisa ini, bisa. Ngai be, tamang. Ia surung ni angka ompunta on namboru tau sai pasingot do adong angka na lobi, tarlumobi ma adong angka na hurang digohi ma i. Jadi mauliate ma gabe ma jala horas, boaboa ni na uli do hape boaboa ni na denggan. Sasintongna di taon 2002 nunga tangkas marboaboa namborunta on. Ala kebetulan hami do tong parhinalona di Pulo Jawa. Naeng mulak imana tu sihabatahon i. Alai songon i ma hurang angka partingkian, songon jolma tubu na paima i pasorangna, on ma ra pasorangna. Partingkian na uli, partingkian na denggan. Tangi marbinege ma namborunta na sumurung i, tarlumobi ma namborunta na marhasaktion di Pulo Jawa, digoari ma i namborunta Noro Kidul manang Biring Laut. Alani, taulahon ma di ari na marsangap di bulan na martua on, mangelek hita mangido tu Amanta Martua Debata, ala nunga ingot ibana di tano hatubuanna di Parik Sabungan on, na olo mangulahon ma na olo horas, na olo mangundukhon ma na olo gabe, na olo manungkun ma na olo malo. Ai boha adong na marlobi hurang di angka pandohan. Tarlumobi ma di pangulahonon, marpangaji ma angka namboru i, ai ndang dapot be songon angka hasomalanna di tano pajaujauan dohot songon i nang di bona pasogit on. Molo tung pe angka parhitean sude angka na tabaen on, asal ma sian rohanta do, sian rohanta marpangaji ma angka ompunta i, tarlumobi ma namborunta i, ima namboru Biring Laut na gabe marharajaon ho di Pulo Jawa di Pangandaran, Noro Kidul. Nga tangkas ahu do saksina isi namboru, mambege sian hata ni angka siminikmuna isi ni. Iangkuhi do baha ho namboru sian bona ni Buhit on, ima Parik Sabungan on. Jala huhatindangkon do i, ma ise pe simarjolma-jolma na adong di bona pasogit, tarlumobi pangarantoan, tarbarita do i. Nuaeng pe tangkas mandok marboaboa gabe, marboaboa horas, na jaga di jolo, jolo ma hamu, na jaga di pudi, pudi ma hamu, hamu ma marsiaraan. Ndang huboto hami angka na patut-patut hamu annon. Alai on ma tingkina, on ma ombas na ingkon tangkas hamu annon marbarita, mamboan sigabe-gabe, mamboan sihoras-horas. Ima elek nami da namboru, sian siangkangan, sahat tu namboru nami siampudan Nantinjo Nabolon na sumurung na siap marpangidoan tu Ompunta Mulia Nabolon. Suang songon i ma nang ompung nami, Ompu Raja Siangkangan, ala hamu do nuaeng na marsitari-tarian, na marsitami-tamian, sarupa angka parbinotoanmuna, angka hasaktionmuna, mangalubi ma mungkin i, marhite na tinuturan ni Ompunta Mulajadi Nabolon, na pinalumehon ni Ompunta Mulajadi Nabolon, hombar tu angka hadirionmu masing-masing. Alani do ba ompung, tangkas ma hamu annon manuturi, mamboan sigabe-gabe, sihoras-horas, asa martanda do songon na dia, marsipatudu songon dalan. Ima elek nami do ba ompung doli, ompung na sumurung, ompung na sakti, na pitu hali sakti, na pitu hali solon, sudah di alopon. Tarlumobi ma do ompung i, Ompu Tuan Seribu Raja, di ho do bona ni angka parbinotoan, di ho do bona ni angka hasaktion. Alani, tuturi sude angka pinomparmuna, angka siminimuna, tangkas marbanua-banua, tangkas sude mangkatahon sigabe-gabe, sihoras-horas, songon i ma Silimbong Mulana dohot Sigala Raja, tarlumobi ma ompung nami Raja Pardipas, Raja Pardame, siamput na bodi, Sipijar na ganggang na mabaen rapi tu sumbung pijar tu mas. Tuturi, ajari, baen denggan ulaon on. Songon i ma dohonon nami da ompung, rap tangkas hami mangkatahon, hamu ma sude na palangkashon. Jadi ma, dohonon nami ma songon hata ni natua-tua, sititi ma sigompa, ganjang bolon pahu-pahuna. Pininta ni ulaonta on, pinasu ulaonta on, gabe jala horas ma pinasu. Ima tutu. Di bahul-bahul ma parsalongan. Na etek na magodang, na lahi na boru, pir ma tondinta saluhutna, jomuk-jomuk ma pangomoan. Ima tutu. Sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, ipasahat hamu, ipasahat hita. Ulian ni angka ompunta. Tong songon i ma pesta hasadaon ni angka ompunta. Naeng pajongjongkon bagas ni angka ompunta. Di sude pe nang hita pinomparna, di anak dohot di boru. Sude ma tahe di pangarantoan. Songon i nang guna pasogit. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Ahu sian parujung songgot tu babean. Gabe ma uli bulung ma angka na mangulahon, tarlumobi ma dohot sinarea. Ima tutu. Bujang i hai, sai suman-suman laho, habis na sai siap kami, tarlumobi ma hasuhuton di ulaon on, angka panuturi sude ma i, hai suman angka suman laho. Nunga bujang i nai, panaek ma parsaulian panggabean parhorasan, asa naek ma di hami sude angka parsaulian, tarlumobi ma angka rim ni tahi dohot sada ni roha. Ia hamu ma jo piring i, hubahen ma tondi. Piring kosong itu, piring kosong. Sokan meter on. Jadi ma, pasahat hami ma ruma tondi, sude ma pomparan ni ompunta na di pangarantoan, suang songon i na pasogit on. Sude ma angka na mandohot ulaonta on, dohot angka amanta panuturi pe. Sude na manghobasi ulaonta on, targomgom siparguliman, na bariba na Toba, on ma amang ruma tondi pasahat hami ma. Walaupun pang kita sahat ma, bisa dikubur, ini ma, langsung ma. Langsung. Itu kan cuma. Amin. Mana Bang Pasar? Mana Bang Pasar? Wah, pagar man. Udah. Nah.